from Malaysia. Alright, perhaps you want to have a comfortable punya view, so you can hide this one. Ya, aku tak suka lah bahasa Malaysia ni, tak apa. Alright. Ay, viral aku dah lama. Okay, so saya belum ajar kamu kan secara personalized macam ni untuk ini? Belum. Okay, tak apa. Tak payah tunggu kamu jawab. Okay, so once you hear, satu paling penting adalah kamu kena buat pemilihan time frame yang betul. Okay, kadang ada yang bila dia buka macam ni rupa dia. Macam ni. Apa benda ni so? Macam mana mau lukis? Dia pun panik. Dia zoom macam mana pun tak jadi apa semua. Ada cara dia, dek. Ada cara dia. Okey. Ya, itu yang pertama. Bila kamu masuk sama ada di TradingView ataupun di Yahoo Finance pun sama. Cuma Yahoo Finance, dia letak benda tu semua di atas. Apa yang saya sebut benda tu ada dua benda. Yang pertama, kamu pergi nampak di bawah ni ada calendar icon, right? Ataupun di sebelah kiri dia ada 1 days, 5 days, 1 month, 3 months, 6 month, YTD, 1 years, 5 years and all ya. So kamu boleh ini custom, means kamu custom tarikh mana kamu mau tengok. Digalakkan untuk tidak terlampau panjang betul kamu punya penglihatan tu. Alright, so mungkin kita tidak, kalau kamu tengok macam contohnya during certain period, contohnya during the global financial crisis or during the first lockdown in March 2020, so kamu boleh terus ke sana. But then paling mudah adalah bila kamu masuk sini, kamu boleh pergi ke 1 days for example. If you want to analyze the trend ataupun you want to draw support and resistance untuk intraday atau high frequency data. Apa itu high frequency data? Data candle yang didagangkan dalam interval second, minutes and hours. It's not a daily punya. Kalau sebelum ni candlestick kita belajar itu adalah daily candles. But then this one means kalau dia adalah based on 1 minute punya candle, dalam tempoh seminit tu dia open, dalam tempoh seminit tu juga dia akan close the price. So tengoklah, kalau kamu tengok candle ni lebih kurang nampak sama macam daily ke weekly ke, memang macam ni lah rupa candle, tidak akan berubah, macam ni lah rupa dia. Tapi kadang macam ini sekarang kita berada pada 2 hours punya candle. Kalau kamu tengok di bawah tu, dia ada tarikh dan warna hitam bergerak di bawah tu. Bila saya gerakkan cursor kan, dia ada tarikh. Kadang kalau kamu ambil hourly punya ni, dia tidak akan berubah tu tarikh. Kau jangan terkejut. Yang berubah adalah time di sebelah tu. Sebab dia adalah candle contoh by minute or seconds. But this one by hour. So dia nampak pergerakan hari tu jugalah. Okay. So once you hear, dia ada dua tu ya. Sama ada ini, 1 day apa. Bila kau klik dekat sini pun, kau akan nampak benda yang sama. 1 minute, 2, 3 minute. Sama juga di bawah tu kan. Tapi apa beza dia? Beza dia, di bawah ni adalah tempoh. Tempoh lah, tempoh pemerhatian kau, observation period. For example, tadi saya sebut kamu observe intraday. Means tidak sesuai kau ambil 1 tahun, dek. Setahun kau bayangkan kau mau tengok dia punya minit-minit. Macam mana kecilnya dia punya candles. Kan? So, logiknya untuk yang time frame, I mean the basis of interval minutes, seconds semua tu, kita akan terus pilih 1 day. Kan kecilnya. Sebab apa? Itu 1 day. Kamu akan adjust dekat situ. So, benda ni kamu akan adjust to your keselesaan mata ya, pandangan matamu tu. So, macam ni masih macam nampak sangat lagi kan? You can try to okay, macam okey sudah, tapi saya tak berapa puas hati lagi sebab saya mau nampak dalam lingkungan seperti ini. Okey, tapi dia punya candle masih samar-samar bayangan ya. So mungkin kamu boleh ke 45 minutes. Masih tak berapa cantik ya, jadi 1 jam perhaps. Itu kamu boleh try lah kejap lagi ya. Terlampau melampau. 2 hours sudah. Okey, boleh cantik. Boleh lukis cantik. Inilah dia. Okay, so this is a daily candles.
yang di open pada pukul 9 pagi membeli aku itu tutup nanti sekarang pukul 5 petang menjual aku. Right? Tapi pergerakan saham dia adalah setiap 2 jam. 2 jam dek, 2 jam dia turun naik turun. Kalau sekarang Malaysia punya stok tengah buka, kalau di Yahoo Finance dia ada bagi tahu tuh. Kalau dalam pukul 10 malam, 10 malam kah, dia akan bagi US stock is going to open. Kau baru mau tidur. Macam tu lah lebih kurang. Tapi di Yahoo Finance dia bagi tahu bila stock market stock exchange to start buka. Ambil ni. Macam saya sebut hari tu, bukan kau pergi KL sana mencari kawasan bangunan, stock exchange atau Bursa Malaysia. Dalam sistem ni, dek. Alright. Panjang kan dia punya muka mah. Siapa suruh kamu tak faham dia punya basic. Mari kita terus ke arah chapter ini, which is the support and resistance as. So, cara dia saya sudah tunjuk untuk mendapatkan gambaran ataupun ni. So, there is no restrictions ataupun requirements yang specific for you to select frame. Seperti yang saya sebut selalu, yang paling selesa di pandangan matamu, dek. Kalau macam ni, tak logik. Boleh juga lah, tapi tak berapa. Hmm, pastikan, kalau saya, pastikan nampak tu, at least, dia punya rupa candlestick. Jangan terlampau nampak dek macam ni. Nak nampak tu dia punya tinggi-tinggi tu nak nampak kan so susah kau mau lukis trend line sekarang. Pastikan bila kau zoom in zoom out tu, at least adalah turun naik tu kau nampak tu ada dia. Ada kehadiran dia ada. Okey. Macam hilang Ustaz tu saya buat tadi. Cantik kan ni? Cantik kan ni? Oh, boleh lah, boleh lah. Alright, so let's get started. Untuk melukis, ni so kamu faham kan pasal candlestick kenapa merah, kenapa hijau apa semua tu. So saya buang volume dulu ya supaya kamu tidak gila. Tidak price dulu. Tujuan kita mau melukis ni, apa tujuan dia sebenarnya? Jangan kamu tiba-tiba melukis kopi scroll tarik kopi tengah. Apa tu? Kita punya tujuan ni di hujung. Pastikan kamu berada di hujung, dek. Di hujung kenapa kita mau agak dia. Kita mau agak dia. Mau bergerak ke mana, Pak Dek? Mau turun kakao, mau naik kakao. Berdasarkan the area of support and resistance yang kita um, cipta sendiri. Berdasarkan inilah dia punya requirement juga. Okay? So, requirement ataupun syarat pertama bila kita mau lukis support resistance ni, first kita tengok dulu berapa current market price of Nestle sekarang. Di mana mau nampak current market price? Ini candle paling latest punya. Selalunya dia akan highlight macam ni. Tengok, dia ada timing. Tengok dia semakin turun kan? Means ini candle 2 jam dalam tempo 26 minit lagi candle baru akan emerge, candle baru akan muncul. Faham ya dia punya sistem? Setiap 2 jam dia akan muncul candles yang baru. Rupa dia panjang ke, pendek ke, leper ke, haram ke, candle baru akan muncul. So sebelum dia muncul deh, mari kita mengagaknya. Dia bahaya juga kalau salah, dia kata pula aku nak pening aja. Okey. Dapat. So current market price sekarang adalah RM133.70. Okey, kita mau nampak di mana kita mau masuk. Kita mau masuk enter sebagai buyer or we want to enter sebagai seller. Alright. So kita baru mau masuk ni. Kita baru mau masuk. Pertama sekali saya mau cari area support. Kamu sudah baca, I believe you have already read and watched the videos on what is actually support and resistance. So harapan faham lah sudah. So pendek katanya support adalah area paling bawah, bottoms. Dia mau try to break the support atau the flow, tetapi tidak mampu, dia rebounds. Why the flow created? Siapa yang create dia? Mindset traders, sebanyak kali saya ulang, siapa yang suka mau beli ni adalah otak buyer, kan? Sebab apa? Dia ada bullish outlook, dia beli sekarang harga murah, dia akan jual harga tinggi. Kau hafal lah tu mantra tu. Okay? And then, of course, bila kita sebut pasal buyer, support ni area so geng-geng si buyer, pembeli. Okay. So, bila price tu start
jatuh dekat sini, for example ya. So ini adalah tools yang kamu boleh gunakan dalam trading view. Kalau ini trend line, kalau kamu klik kanan, dia ada bagi horizontal line macam-macam lah. Tapi saya akan guna trend line saja, garisan arah aliran. Aduh, bahasa Melayu kau ni. Okey. Yang bawah dia tu adalah tools yang penting juga. Yang ini ni, anjakan Fib ni, Fibonacci bang actually. Uh, Kalau klik kanan, saya bukan suka, saya memang bukan ini ni. Ini sebelah bawah nombor 3 ni. Kau klik kanan, kau boleh nampak brush lah. Penyerlah highlighter. Kau mau highlight sana sini, highlight lah. Okay, very important to use all the tools untuk bukan menceriakan, untuk kasih clear kamu punya idea situ. Tapi selalu guna apa selain daripada penyerlah ini, saya suka guna ni laluan. Kau klik laluan tu, laluan ni path ni bahasa Inggeris. Kan? So, bila saya klik itu, saya boleh sudah lukis. So, contohnya ini prices, right? So, dia pergi sini. Saya belum lagi lukis ni. Saya lukis dulu. Apa ni? Saya nampak ingat saya yang lukis benda lah ni. Banyak automatic ada situ. So, sebenarnya dia macam saya lukiskan untuk kau ni kan, area untuk support and resistance. Tapi jangan kau percaya sangat dia. Kau buat sendiri. Ambil tu trend line dulu. Okay, garis arah aliran itu. So, saya rasa di mana? Sini macam tak berapa kuat kalau dia ambil sini. Sebab satu, kita requirement dia mesti paling kurang 2. Semakin banyak dia sentuh point tersebut, semakin kuat dia punya support or resistance line area tersebut. So, saya ambillah sini. Jangan kamu terlampau stres dengan dia punya ketepatan kena prices dekat high kah, dekat low kah, dekat body kah, dekat wick kah, jangan. Yang penting kamu rasa kena area dia. Alright? Benda ala ni, kalau kamu klik tidak nampak macam saya terus tiba-tiba panjang, benda tu dekat sini ya. Kalau saya kasih lari ni, dia akan default dia macam ni. Means kamu kena secara manual lah. Tapi malas kau mau tarik manually ke sana, kau boleh klik sini untuk extend the line left and right. Like that. Penting kenapa? Mau tengok dia punya kena dekat mana ya. Alright, so this is my first support. Saya lukis dulu resistance, baru saya cerita apa yang berlaku di support dan apa yang akan berlaku di resistance. Seperti mana yang Anda lihat, banyak sangat resistance berlaku di atas ini. But then let's go to the highest one. Klik balik situ. Of course di area sini kamu boleh nampak dia paling banyak menyentuh ya. Jadi okay. Boleh juga kamu adjust bila dia tidak kena. Boleh kalau kamu guna horizontal, dia memang horizontal terus lah, taklah macam ni. Sebab ni trend line kan dia boleh menyondong kita ambil. Tapi saya tak berapa suka horizontal, tak boleh di-adjust dia punya pendek, panjang. Dia terus panjang. Kadang kita mau lukis trend sementara dan kita perlukan juga yang pendek. Alright. So, menggunakan this one. So, nampak ya? Oh, banyak dia sentuh. Say, very, very valid the resistance line. Tapi kamu jangan abaikan any possibility of this resistance di tengah-tengah ni. Ini pun resistance juga sebab dia menyentuh menyentuh juga banyak area di tengah ini. So yang atas tu pick up lah kalau dia. So perhaps you want to make this another resistance. Saya akan tunjuk apa sebenarnya gunanya resistance dan boleh ke buat banyak-banyak ni resistance dengan support ni. Apa guna dia? Kalau boleh pakai ke semua? Persoalan-persoalan itu bermain di minda kan. Sini saya boleh buat support lagi satu. Support. Sebab banyaknya ada sentuh ni kan. Tempat yang dia bagi ni. Support. Kau jangan buat hal. Kan? Mau dihugut baru mau takut. Okay? Nampak ya sini. So kita
saya sarankan bila kamu buat macam ni, kita nak tahu kamu kamu maksudkan itu resistant ke support kah. So you can label lah deh. Kau klik to T atau text, you can label the you should label you can label. This is the resistance atau kamu boleh resistance 1 atau resistance main resistance. Saya kadang buat main resistance, temporary resistance, kamu kasih besar sikit. Buatlah semua di bawah tu support. Kalau tidak mau hanya tulisan sebegitu, kamu mau macam yang ala-ala dialog box like that, you klik kanan. Mau tweet ke, tweet saya nak pernah klik. Nantilah kita try, mana tahu tweeting. Contoh kita ambil ini ya, label, sorry, tengok bab petak bual. Aku cari kau benda petak bual. Okay, so kamu cakap ini adalah, okay, kau punya support. Tapi jangan hari raya betul kau buat. Kalau kau pakai petak bual jangan semua resistance. Ini saya tunjuk contoh ya. So kau pakai word saja, jangan hari raya betul kau punya ni. Tidak markah tambahan juga. Okay, so boleh buat macam tu. And then apa yang kamu boleh buat lagi? Dan kita terus kepada penerangan dia lah, apa yang berlaku ya di area sini dan macam mana kita mau set kita punya target price, dan ada satu lagi kita mau kurangkan atau stop loss lah. Alright, apa guna? First, the support seperti mana yang saya sebutkan. Kita akan, of course kalau kamu tidak mau confuse, selalunya traders dia akan ambil satu main resistance and one main supports, which is in this case, of course kita akan ambil yang bahagian dalam lah. So in case dia macam ni kan, dia tembus daripada kamu punya ni, anggaran tu tidak mengena, means kamu ingat itu support, tapi dia boleh tembus lagi rupanya. So kamu akan delete itu, means kamu akan ada support yang baru deh. Itulah, sudah kamu siap-siapkan dia. So mungkin tak mau keliru, kamu boleh kasih pendek dulu, supaya tidak mengasih keliru. So ini pun boleh. Ini sebagai backup lah ya, bila tidak mengikut apa yang kamu jangkakan, okay, kamu jangan marah dia. Itu semua manusia juga yang sebabkan dia berubah ya. Okay, so sekarang kita ada dua support, resistance kita yang ini, dan our support. Engkau setia sangat. Ini right, support and our resistance. Okay, so kamu nampak ya, ini kamu buta mata lah ni ya. Ini kira macam dia break kejap dan tidak ada significant breakout pun. Dia lebih kepada false breakout. Okay, kiranya macam ni price turun, ada beberapa kali dia cubaan untuk break, walaupun dia ada berjaya break, tapi ada beberapa kali cubaan juga untuk break tapi tidak terbreak. Dia naik sini pun, area sini pun actually ada beberapa kali cubaan untuk dia break the resistance, dia berjaya, dia turun sikit, kenapa tak terus ke bawah, apa jadi? Dia try lagi and eventually dia berjaya capai situ. Alright, sebenarnya saya salah dedek, sebab dia ada tembus dekat sini ya. Kenapa saya cakap tembus? Dia break dekat sini. Ikut pula dia ni. Nah kan mereng. Bila dia jatuh dekat sini, alright, kamu boleh nampak tu, dia jatuh sini, dia cuba untuk break di atas tu, means kita ada new, belum lagi, kalau sekali belum lagi. So dia lawan lagi and eventually actually dia berjaya untuk break pula. Main lawan-lawan ni antara seller dengan buyer ya. Dia break pula daripada tadi kita sudah jadikan dia sebagai support kita. Ini kita panggil sebagai support become resistance ya.
Kejap saya lukis dulu ni. Sudah. So di sini first okay dia try. Right? So dia tembus terus dia tembus means kita ada by right di sini adalah resistance kita baru. Of course di bawah dia akan jadi support kan. Ini adalah support sudah ni. Dua kali so kan dia sentuh. But then dia break dan dia naik dekat sini. Okay, dia naik situ ke sini. Yang penting dia naik. Situlah. Salah. Sini dia naik. Dia tidak berjaya. Dan dia try untuk turun. Setelah tidak berjaya, dia bukan try. Dia terturun ya. So, disebabkan selling pressure tersebut, dia terturun. Apa yang jadi? Okay. Secara automatiknya, bila benda ni berlaku, ini kita punya new resistance. So tadinya ini adalah support, tapi bila berlaku begini dia jadi resistance. Ini yang kita panggil sebagai support become resistance. But then kamu jangan tertipu sebab area sini dia quite volatile ya. So kenapa boleh volatile? Perlawanannya di antara buyers and sellers itu berlaku. Sebab itu kita selalu panggil sebagai selling pressure, buying pressure. Di mana di kawasan area sini kamu ada ramai buyer masuk kan? Dia ada bullish, which is dia mau harga Nestle ni untuk naik dan sampai kayangan sana naik. Okay, sebab dia mau jual dalam harga yang tinggi kan. Tapi kau ingat kau seorang jadi market. Ada geng-geng atas, which mean orang kayangan ni dia masuk market sebagai seller. Ada dua parti dalam seller ni, dalam market. So seller takkan dia mau berdiam diri. So dia akan macam mana dia mau zahirkan dia punya participation dalam market melalui pembelian dan penjualan stok, bukan stok, share saham itu ya. Yang dizahirkan nanti kamu tengok volume. Macam mana boleh ada trading volume itu. Bukannya kau pergi beli saham dan kau biar siap tengok kau punya saham tu naik turun naik turun. Kau kena add lot. Kau kena, kalau kau mau, kalau sebagai buyer kau mau kau punya saham itu untuk naik harga dia, kau takkan berdiam diri. Ikhtiar kena ada ikhtiar. Dalam agama pun kena ikhtiar. Jangan kau tahu doa and then terus kau percaya teori konspirasi. Cakap ini semua Freemason. Okay? So you have to make some move. How? By participating in the market. Macam mana mau participate? Kau purchase more stocks. Kenapa? Kamu sudah belajar, kau masih ingat kan? Supply and demand theory. Sebab makin banyak pembeli dalam pasaran, makin kurang dia supply, harga akan makin mahal. Sebab yang menjual tak banyak tadi, yang membeli ramai, harga akan makin mahal. Dalam masa yang sama, seller macam saya sebut tadi tidak berdiam diri, dia pun akan sell more stock. Nestle lah. Means dia suruh broker dia untuk jual lagi. Okay. Dan of course ada juga daripada yang baru masuk dan sebagainya. Dia akan berlawan. Itulah candlestick yang kita belajar tu boleh jadi panjang macam ni kan. Low ni jadi panjang. Ada yang ketot ke method. Ini menunjukkan selling, ini buyer pressure, selling pressure. Alright, kalau dia macam sempurna dia punya bentuk tu balance, means kedua-duanya sama kuat dalam pasaran. Means kedua-duanya tidak mau kalah. Okay. Seller as opposite to the buyer, dorang ada bearish outlook. Dalam kepala dorang mau harga saham ini untuk terus turun. Sebab itulah kalau buyer dia purchase more stocks, eventually dia akan create this support flow untuk menghalang harga itu untuk terus jatuh daripada. Sebab itulah bila harga tu mau try break, dia rebounds, means ada di sana ada bias. Di sana ada bias, hati-hati. Bias memerhati. Kau jangan suka-suka. Sebab tu berlakunya support. 2 kali dia sentuh, ada bias tu. So, kali ketiga dia sentuh tempat yang sama, confirm ada berpenunggu. Memang berpenunggu. Sebab itulah kita gariskan dia, dek. Sebab kita tahu
penunggu tu ada. Nanti dia akan macam itulah. And then dekat resistance ni, kau kena pastikan betul-betul di mana resistance kau. Once kau sudah identify contohnya resistance kau tu kan. Contohnya macam dalam keadaan ini, saya pun tidak berapa pasti sama ada yang ini boleh jadi bearish resistance atau ini. Tapi let's go for the lowest one, because kalau dia tembus lagi macam ini yang macam dia berlaku di sini kan, at least kita boleh buat set baru dekat atas kan. Kau jangan terlampau ke kayangan terus. Okay, so sama juga ya, seller akan pressure dekat market, means dia akan geng-geng dia akan cuba masuk ramai-ramai untuk mengalahkan buyer punya aktiviti, buyer punya trade, yang menyebabkan harga turun dan juga berlakunya ada terbentuk satu resistance menghalang di atas tu ceiling. Kau jangan tembus, jangan kau suka-suka mau tembus, kami ada. Tapi dia macam ni, seller kita panggil seller sembang namanya. Banyak kali kena tembus dek. Banyak kali dia kena terobos, tapi dia cuba juga melawan tu, kita kena pujilah. Sebab kalau sepatutnya macam ni, selalunya bila berlaku breakout macam ni kan, dia adalah signal kepada trend reversal. Apa pula trend reversal ni? Trend reverse means kalau sebelum ni keadaan bearish, bila kita sebut trend reverse, bila berlaku break like this, ini kita akan cover nanti ya. Bila trend reverse tu maksudnya daripada bearish akan start berubah bullish. Bila trend ni, kalau bearish dia tidak akan sekejap. Macam ni kita panggil sideways trend. Sideways means dia just sementara atau very short time. Tidak valid untuk kau buat uh, any trading decisions. You must hold dulu, tunggu dulu, wait for some time lah. Okay, sebab untuk bearish tidak logik ataupun tidak efektif untuk kau bermindset sebagai seller, because price is going to go down and down and down. It is a bearish punya market. So bearish ni adalah kawasan permainan untuk siapa? Untuk seller lah kan bearish. Iyakah? Yalah, sebab buyer dia ada bullish outlook, right? So untuk kita nubis macam ni, kau mau masuk dalam market, jangan masuk during bearish. Kau masuk, kau mesti positive thinking. Masuk dalam keadaan bullish. Dalam keadaan sekarang ni, bolehlah dikatakan kita ada expectation bullish. Sebab bila dia break dekat sini kan, macam saya sebut tadi, adalah salah satu signal perubahan trend kan. Yang ini kamu nampak adalah bearish kan. Bearish ni. Ataupun downwards. So, bila mana kita sudah tentukan sini adalah area support, of course kita menjangkakan, okay, first kita akan beli dekat situ lah. Let me, sini ya. Okay, sini kita start masuk dalam market ni. Masuk sebagai apa? Jangan pula kau masuk kopi sell. Dek, kau sell buat apa? Boleh kau masuk sell kalau kau jenis otak Warren Buffett. Means orang normally akan anggap ataupun akan jangkakan dia untuk ikut trend ni kan. Tapi kau lain, kau sangat yakin yang lepas ini price akan ikut menjunam jatuh. Dia akan continue the the trend, which is ada juga cara dia, but then kita punya newbies punya taktik awalan ya. So janganlah buat kerja gila. So kita akan masuk sebagai buyer. So perhaps you can, ini saya just mau mengajar lah. So nampak macam terabur kan, kamu buat terabur siap kamu. Okay, kamu tulislah situ macam enter the market, enter market. Jam berapa sudah? Ada masa sampai 5:30 saya settlekan ya. So kamu ada masa setengah jam untuk ambil napas. So dan masa-masa untuk bantu ibu di dapur. So nanti sekarang malam kamu boleh sambung buat ni sendiri. So enter market, buying lah. Okay, buy at what price? This one lah, dia sudah highlight untuk kamu tu. Manakah highlight dia? Ini kan kamu punya support. Ataupun kamu pergi
dekat kamu punya area tuh, ada dia tunjuk situ 13355. Ada 4 minit lagi. Biarlah dah, bukan untuk belajar juga. Oke, 13355 ya, 1 RM 13355. Ada duitmu? Nah, sekarang. Nah, 13355 ya. RM 13355. At least kita tahu lah kau punya decision situ. Alright, so now I'm going to take this one, laluan lagi untuk menunjukkan saya punya jangkaan yang price eventually adalah turun naik dia punya sideways kan, but then of course kita terus straightforward dan banyak betul sembang kau terus ke satu titik mana kau percaya, bila kau percaya itu adalah resistance kau, of course kau percaya di situ dan dia akan rebounds ya. Kalau kau pilih yang atas kali ini sebagai kau punya resistance instead of this one, so of course bukan di sinilah kau punya rebounds, kau akan naik lagi atas untuk rebounds dari situ. But then since this is our first resistance, then kita rebound sini ya. Kau anggap dia rebounds, dan bila berlaku okay. Bila berlaku benda tu, adakah kau akan execute ataupun akan buat keputusan? Means sini kau beli kan, kau enter market. Dan sini adalah resistance kau. Soalan. Sekarang, adakah patut saya jual dekat sini? Sebab kena resistance sudah ni. The market now. By selling at what price this one? RM136. Hah? Ada orang kan? Sangkutkah saya punya suara? Hello? Ada orang kan ni? Masuk sendiri je aku. Hello? Biasa ada. Subhanallah budak-budak ini. Aku cek nanti Webex-nya. Kalau aku tengok dia ada sangkut-sangkut pun, siap kamu. Aku keroyok kamu dalam Telegram. Dalam chat pun tiada menjawab. Kamu kemana sebenarnya ni? Tong bawang kah? Oh Allah, susuk sendiri saya mengajar macam ni. Susah lah. Macam mana kita mau interaktif ni? Baik saya suruh kamu tengok video. Sekarang si suruh tengok video, kamu pergi mengomplain. Tu lecturer bukan mengajar. Dia suruh kita sendiri belajar. Dia suruh kita tengok sendiri video. Bila kita dia nak buat live pun, kita mau live, nak mau kalau nak boleh belajar, kalau nak live mau live juga. Bila di live, nah kau kasih krik-krik juga. Yalah sepanjang kita mengajar tak ada mau terlampau interaktif kan, mengganggu pula. But then sekali sekala kita tanya jawab lah. Taklah kita macam ada orang kata ada ni. Eh? Hang membebel lah sampai jam 6 ni. Pilih. Kasih habis kah atau macam mana? Bah, apa saya punya decision sekarang? Biasa. Apa dia? Apa tu? Naik turun Sekali nggak tuh? lagi. Di sini saya sudah enter market, and then sekarang saya punya jangkaan price dia touch the first, which is the resistance, as I expected, as dia rebounds means dia kena lah pada saya punya resistance lines tersebut. So apa yang saya perlu buat? Adakah saya perlu hold ataupun saya perlu beli kah, jual kah? Macam mana? Ya, Sell, please. sell. Sell. Okey, ada lagi. Kenapa sell? Kenapa saya tidak boleh hold? Sebab possibility dia naik kan sih. Sebab possibility dia naik. Tapi dia turun ni. Bila dia touch dekat sini, dia belum turun lagi kan? Bila dia touch sini, harga, dia bagi kau masa 2 jam berfikir. Tadi tu habis lafaz masa kan, then dia start balik 2 jam kan?
So kau ada masa 2 jam dek. Bila dia buka satu candle baru, eventually this candle dia kena pula dekat ni, touch dekat area resistance. Dan kau tak tahu lagi ke depan dia apa. So, adakah saya akan jual? Saya punya jawapan belum. Saya akan hold. Ingat, untuk kau yakin that the the resistance tu valid, dia baru touch sekali. Bila dia rebounds macam tu, uh, selalunya dia akan try to go to the same price balik. Alright, so kalau kau jual sini, jawapan dia betul juga. Saja je tu mau uji kamu. Tapi kamu tak mau jawab kenapa. Means kamu beli sini, kamu boleh je mau sell dekat sini kan. Sebab resistance sudah, ini memang soal resistance pun. Tak perlu mau buktikan apa-apa lagi. Memang sudah resistance area. Tapinya kamu boleh juga untuk bercadang untuk hold ya. Sebab mungkin kamu ada outlook that this will break above this one, because kamu jangan lupa kamu ada another one's possibility of resistance di atas sana. So mungkin kamu menunggu untuk barang kalian untuk dia tembus sampai ke arah resistance yang kedua ini, baru kamu mau jual, because of course you will get higher profits, right? But then if you decided to exit the markets here, shouldn't be a problem. You still get the profits because you enter at 133.555 cent, and when it touch here at 135, so kamu untung 2 ringgit lebih kan. So when you sell that stock, kamu dapatlah 2 ringgit lebih, darablah berapa stok kamu. Alright, so di sana kamu boleh, sudah kamu keluar, so you can enter the market again kan. Sama ada kamu terus masuk sebagai seller kah, apakah, ataupun kau tunggu untuk dia punya touch dekat support untuk restart balik kau punya buyer outlook tu ya. Okay, because you have some belief lah untuk area sini sebenarnya dia masih boleh capai sebab sudah terbukti. Dalam teknik analisis kita sudah belajar that trend is not random. This trend is have the possibility of repeating themselves. Boleh ada possibility lagi untuk dia capai harga lebih tinggi daripada ini. Cuma kadang-kadang sebagai traders atau sebagai manusia, tamak selalu rugi. Sebab apa? Kita pergi ke satu area of this chapter yang baru, di mana saya sudah tunjuk sebenarnya, di mana bila mana resistance kamu itu menjadi support. Apa maksud saya resistance menjadi support? Contohnya, instead of dia rebounds, dia tembus. Okay, dia tembus, the candle or the prices tembus, dan dia tembus, dia kena pada situ. Alright, atau dia tak kena lah, dia tak kena sebab kau punya kau tadi kau tidak jual kan, sebab kau kata akan naik sampai sini kan. Okay, kau yakin. So dia tembus tapi tidak sampai ke sana, means kau akan anggap itu sebagai kau punya new resistance lah. Eventually, selepas dia berada di sini, dia macam yang ni juga, means dia terus turun. Kalau dia turun sini, okey lagi sikit. Because ni yang kita panggil sebagai, apatah lagi kalau dia berulang kali. Okey, itu maksudnya apa? So this is resistance kan? At the first place, this is our resistance. But then, when this happen, what happened to this resistance line? This resistance line become the new support. Become the new support area. Apa berlaku bila keadaan ini berlaku? Ini adalah petanda that the trend during that time is very strong, atau dia dipanggil sebagai trend continuation atau trend confirmation.
Pada awalnya, of course, bila dia naik, kita sebagai bullish kan, upwards. Bila yang secara normalnya kita berharap dia untuk rebound kan, untuk pergi ke arah bawah pula balik. So dia akan berlaku sell breakout. But then bila ini berlaku, dia sudah tembus, dia sudah break, tapi bila dia mau try turun balik tak dapat. Ada orang menghalang di sana. Tak dapat dia rebound balik. Dia mau try lagi, tak boleh, sudah masuk, matilah. Siapa suruh dia keluar? Tak boleh, so dia masuk dia. So jadi support. Apa petanda dia? Kamu boleh nampak sendiri, trend semakin naik. So tadi kau tidak jual, kan, ataupun kalau kau contohnya apa ya, kau masuk sini sebagai seller kan, kau masuk sebagai seller sebab biasanya harga akan lepas dia kena resistance, biasanya dia akan turun balik supaya kau beli pula di sini. So jual situ mahal, sini beli pula sini. Tidak, dia cuba untuk tembus, tak boleh sudah, dia naik balik. Tembus tak, so dia tidak sudah turun. Means tadinya uptrend bullish, disebabkan kekuatan para buyer sebentar tadi, berlakulah kawasan resistance dikuasai oleh para buyer, which is dia jadi support. Faham ya? So buyer tadi terlampau betul punya perangai kan, punya aktiviti ni bukan sekadar dia dapat kasih kala resistance untuk tembus dia punya resistance tersebut, tetapi disebabkan kekuatan diorang tu, ini resistance lemah betul kan. So dia berjaya menjadikan resistance tu sebagai the news dia punya area, which is supports. Apa berlaku bila itu jadi supports? Trend akan terus-terusan naik kan, dia akan terus naik unless dia break dan dia pergi capai balik dekat support. Maksudnya ada seller try to fight back, but this one buyer is dominance in the market. Vice versa juga untuk cerita resistance, dia kuat di kawasan bearish. Bila dia terlampau kuat, dia tembus and then dia try to masuk balik, means the buyer try to tapi tidak dapat penetrate, means area support dikuasai pula oleh para seller, jadikan itu sebagai area resistance yang memberikan kita signal bearish trend terus bearish. Dia mengambil masa yang agak lama lagi untuk terus-terusan bearish, which is buyer tidak suka dia makin bearish. Kau suka kah? Kau mau dia harga makin naik. Seller dia mau harga makin turun. Tu je kau fikir. Okay, perlawanan mereka itu. So itulah kegunaan dia, the support and resistance. So having said that, settle sebenarnya. You don't have to worry about the trend lines anymore, because why? Sama juga, cuma bezanya support resistance adalah horizontal lines or area, trend line dia slanting. Cuma lah, pastikan kamu pilih itu kalau kata higher high ataupun untuk kamu boleh dapat di nota ya, higher high tu apa, higher low tu apa. Ada je saya bagi sinonim dia, higher tops, higher resistance, higher supports and whatnot. Alright, and then kamu boleh lukis seperti itulah, sama juga lebih kurang ya. Dan cerita dia pun sama, prices cuba untuk tembus nak dapat di sini, dia dapat tembus sekejap kan. And then ada satu ini saya dah lukis adalah tu. Bila kamu lukis betul-betul, so kamu akan nampak dia punya trend. So macam saya cakap, tidak semestinya mau sebiji kamu punya prices itu kena pada ujung tangkai dia, as long as you believe dia area prices atas ya. So this is the up kan, di mana lower high dan lower low bertemu. Ataupun kalau mau senang faham, the lower resistance bertemu dengan lower supports, ataupun paling senang, lower tops bertemu dengan lower bottoms. Okay.
Okay, so itu saja. Untuk volume nanti saya sambung lah. Ataupun kamu boleh tengok juga dekat Google Sites, the YouTube video, everything is there actually. Cuma ada saya tambah di bawah tu nota indicators dia. Bila prices naik tapi volume tidak naik, volume dia decrease. Apa dia punya indicator? Nanti saya akan highlight itu balik later sebelum kita belajar buat reports next week. So I believe from all of these lessons, plus if you read all the notes, kamu boleh jawab sudah quizzes tersebut. So pastikan semua jawab ya sebelum Sabtu pukul 5 petang. And as for the tutorials untuk hands-on, seperti yang saya janji, saya lepaskan kamu 5.30 untuk kamu ambil napas ke atau terus buatkan suka hati kamu lah. Yang penting saya bagi masa kamu sampai sampai menjelang azan pertama, which is azan subuh. Nak boleh makan sudah besok pagi. Okay, so time sahur kau mau buatlah. As long as saya ada nampak, nanti saya akan share link Flipgrid di dalam kamu punya Google Classroom, especially for this topic, untuk kamu rakam. Sektor saya akan sebut sektor apa, tapi saya sudah tunjuk kamu sektor. Bila saya sebut sektor itu di Bursa Malaysia, itulah yang tiba-tiba ada Apple, Amazon lah bagai. Okay, so any questions last before we dismiss? Saya pun mau tolong diri saya masak di dapur. Macam saya bau makanan sedap pun. Apa ni? Kejap ya. Ideal, saya buka dulu chat. Susah tinggal di perumahan ramai family ni. Bau makan sedap. Kita bujang air. Kita makan Maggi je sis. Okay. Sir, downtrend ke uptrend tu mana? Yang saya baru lukis tu. Kau nampak dia dia kita punya pandangan ni sebenarnya ke depan ya. So bila saya buat macam ni, downtrend lah means dia ke bawah kan. Kalau saya lukis benda tu yang ini macam ni kan, kamu bayangkan, kamu just imagine yang ini adalah depan kamu, di depan kamu. So kau menggelungsur dek ke bawah. Kalau yang ini kau panjat dek naik tangga. So basically itulah. Cuma nanti masa kamu rakam, masa test, ini markah dia ya, macam kamu buat essay kan mesti ada poin-poin yang diberikan markah. So bukan ada yang masa test senyap betul dia. Dia lukis settle. Lukis settle, dia ingat ada markah. Adalah markah yang dia lukis itulah. Bisu tu. Bersuara. Kalau tak dapat bersuara, kau type lah apa yang boleh kau type. Boleh je kan letak perkataan situ. Kalau kau macam ada emas betul di mulut tu, boleh juga type. Means, poin-poin penting ada dalam notes saya letak. Saya sebut dekat sini. Untuk sebuah kita ambil downtrend dulu. Untuk sebuah downtrend itu terbentuk, walaupun secara zahir kita boleh nampak itu adalah downtrend. Kan tak payah lukis pun boleh nampak deh. Merah tu. And then dia ke bawah. Cuma, kamu kena mention this. This is the high area kan, which is the resistance. Kamu boleh sebut lower kan, high, ataupun paling mudah lah lower, high, higher, high, macam apa saja kan. Itu bahasa dalam investment. So saya kasih senang, since kita sudah kenal di atas ni sebagai resistance, bawah sebagai support, why not kita just sebut higher resistance atau lower resistance. This one is the downtrend. Lower resistance dan ataupun bertemu dengan lower supports. In order to detect or to identify or to draw the uptrend, higher resistance must combine with higher supports. Itu saja. Markah satu tinggi, so markah situ. Boleh? Boleh sir. Okay, thank you. Ada lagi soalan sebelum kita dismiss? Peluang ni bertanya. 1 minit lagi. Okay, dah sudah? Kamu kan kalau tak boleh bersuara, type macam boleh betul masih. Tapi Tidak. saya marah dulu, atas 1 minit lagi. Saya marah dulu. Kamu mau thank you ya baru kamu laju. Laju betul kalau thank you. Kalau ditanya, kau bayangkan kalau ditanya depan-depan kau nak menjawab, apa kau punya perasaan? Kau hantak. Apatah lagi kalau orang yang berada di depan laptop dan di depannya bangunan dinding apa semua tanya, tak ada kamu bersuara.
kita percaya, kita yakin dah. Okay, susah lah mau klik tu audio. Masih 5,5. Saya belum lepas lagi 5,5. Audio tu mungkin ada masalah lah. Ataupun suara orang macam saya hilang tiba-tiba. Kan? Type boleh meh? Kenapa tak boleh? Kau pakai telefon pun masih boleh menaik meh? Jangan menipu. Saya selalu juga pakai telefon, pakai Webex ni. Keluar daripada Webex boleh. Masih kau dengar suara saya bercerita, membebel. Kalau saya tanya, mesti kau cepat-cepat menjawab. Lepas ni, kau siap. Kalau saya tanya, kau baru tiada tiada kau siap. Okay? Alright, so thank you very much. Seperti yang dijanjikan 5,5 kita settle the class. Assalamualaikum and selamat berbuka puasa dan membantu ibu di dapur. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Alright, welcome.